Namaskar, I am Tiyasha Chatterjee from India. Welcome to the digital platform of the Embassy of India in Ankara, Turkey, to commemorate the 164th birth anniversary of Gurudev Rabindranath Tagore. It's a great honor and privilege to be a part of this wonderful occasion, and I deeply convey and extend my heartiest gratitude and kind regards to the entire team of Embassy of India in Ankara, Turkey, for providing me this wonderful opportunity. I will be performing few songs and elaborate some thoughts of Gurudev. Today I also remember my gurus, my mother Srimati Jayati Chatterjee, my guru Sri Ashok Bhattacharya, and my guru Sri Joy Bhattacharya. Gurudev Rabindranath Tagore's relationship with Turkey was marked by mutual admiration, intellectual exchange, and a shared vision for a progressive Asia. Gurudev held a deep sense of affection for Turkey and was particularly impressed by Mustafa Kemal Atatürk, the founder of the Turkish Republic. He saw Atatürk as a figure who reawakened the heritage of Asia. Gurudev requested Atatürk to contribute books for the library at Vishwabharati University, the institution Gurudev founded. Atatürk responded by sending 41 books, which are still part of the library's collection, with a plaque acknowledging the gift of love from Turkey. Gurudev's works, including his iconic Gitanjali, were translated into Turkish. Notably, former Turkish Prime Minister Bülent Ecevit translated Gitanjali in 1941. In 2003, Turkey honored Gurudev by naming a street in Ankara as Rabindranath Tagore Avenue. A sculpture of Gurudev was also unveiled. Gurudev is considered a significant common ground between India and Turkey, symbolizing the potential for stronger bilateral ties and cultural understanding. The deep interest in Gurudev's work in Turkey highlights the historical and cultural connections between the two nations. Now, I will be trying to present the song Darao Mono Ananto Brahmando Majhe. Rest a while, O my mind, at the middle of the infinite creation, in the blissful courtroom, the emperor, magnanimous in the horizon, sitting on the throne, graceful. Oh, listen to the song, baritone, chorused by the ocean, rivers, mountains, woods, clouds, the sun, moon, and the stars. The poet overwhelmed by the grand show, duties forgotten. This is translated by Sri Anjan Ganguly. Darao mono ananto brahmando majhe anondo shobha bhavane ajo darao mono ananto brahmando majhe bipolo mohi
trying to present the song Dao He Hridoye Bhore Dao. Deluge my heart, fill it to the brim, let it overflow. Waves surge and swell in the ocean of nectar. Let my heart heave in that sweet ecstasy, the nectar that drives the three worlds to euphoric, exuberant exhilaration, do bestow unto me. This is translated by Srimati Rumela Sengupta. Dao he hridoy bhore dao, dao he hridoy bhore dao, torong othe utholiya sodha সাগরে সুধা রসে মাতোয়ারা করে দাও, হৃদয় ভরে দাও। যে সুধা রসপানে ত্রিভুবন মাতে, যে সুধা রসপানে ত্রিভুবন মাতে, তাহা মোরে দাও, হৃদয় ভরে দাও, তাহা মোরে দাও, হৃদয় ভরে দাও, দাও হে হৃদয় ভরে দাও। তরঙ্গ ওঠে উথলিয়া সুধা সাগরে, সুধা রসে মাতোয়ারা করে দাও, হৃদয় ভরে দাও, দাও হে হৃদয় ভরে দাও। My next song will be Oi Mahamanobo Ashe. Here comes mankind the magnanimous, shivering across the grass fields. Conch sound resonates the heaven, drum beats on the earth. Moment of approaching resurrection, the citadel gates of Glum are reduced to rubble. In expectation of rejuvenation, the air echoes, fear not, fear not. Sky fills with exuberance of joy. Mankind be victorious, mankind be victorious. This is translated by Sri Anjan Ganguly. Oi Mahamanob ashe re, oi Mahamanob ashe, দিকে দিকে রোমাঞ্চ লাগে, মর্ত ধুলির ঘাসে ঘাসে, ওই মহামানব আসে। সুরলোকে বেজে ওঠে শঙ্খ, নরলোকে বাজে জয় ডঙ্ক, এলো মহাজন্মের লগ্ন, আজি আমার রাত্রির দুর্গ তরুণ যত ধুলি তলে হয়ে গেল ভগ্ন, উদয় শিখরে জাগে মা ভয়ে, মা ভয়ে নব জীবনের আশা
ধরা মাঝে শান্তির বাড়ি। Be sprinkled with the peace on the earth, people with arid heart throng. Look up, seeking your bestowage. All gloom be dispelled, fascinations disapproved. Liberation from grief and repentances. Heart be unclouded, life be impregnable, obstructions be eradicated. Unreasonable jealousy, undue notion of disguise, vague is the idea of honor. Dole out love to the rock-heated ones, you are the one to hail. This is translated by Sri Anjan Ganguly. Borishodhara majhe shantir bari, borishodhara majhe shantir bari, shushko hriday loye aje daraiye, shushko hriday loye aje daraiye, urdhva mukhe nor nari, borishodhara majhe shantir bari। না থাকে অন্ধকার, না থাকে মোহ পাপ, না থাকে শোক পরিতাপ, না থাকে অন্ধকার, না থাকে মোহ পাপ, না থাকে শোক পরিতাপ। হৃদয় বিমল হোক, প্রাণ সবল হোক, হৃদয় বিমল হোক, প্রাণ সবল হোক, বিঘ্ন দাও অপসারে, বরিশোধরা মাঝে শান্তির বাড়ি। কেন এ হিংসা দেশ, কেন এ ছদ্মবেশ, কেন এ মানভিমান, কেন এ হিংসা দেশ, কেন এ ছদ্মবেশ, কেন এ মানভিমান। বিতর বেতর প্রেম পাষাণ হৃদয়ে, বিতর বেতর প্রেম পাষাণ হৃদয়ে, জয় জয় হোক তোমারে, বরিশোধরা মাঝে শান্তির বাড়ি। শুষ্ক হৃদয় লয়ে আছে দাঁড়াইয়ে, শুষ্ক হৃদয় লয়ে আছে দাঁড়াইয়ে, ঊর্ধ্ব মুখে নর নারী, বরিশোধরা মাঝে শান্তির বাড়ি, বরিশোধরা মাঝে শান্তির বাড়ি। Now I will be trying to present the song হে নিখিল ভার ধারণ বিশ্ববিধাতা। হে নিখিল ভার ধারণ বিশ্ব বিধাতা, হে বলদাতা মহাকাল রথ সারথি, নিখিল ভার ধারণ বিশ্ব বিধাতা, তব নাম
দ্বারা তিনি খেলো ভারো ধারণ বিশ্ব বিধাতা হে বলদাতা মহাকালো রথ সারথি খেলো ভারো ধারণ বিশ্ব বিধাতা। Before I conclude, my sincere gratitude and kind regards to the entire team of Embassy of India in Ankara, Turkey, for providing me this wonderful opportunity to celebrate Rabindra Jayanti. I hope you like it. Please take care of yourselves. Thank you. Dhanyavad. Namaskar.